Cadochi Kock, cu deporte. Nos ta bek despues di un siman na LA y nos a yega nos a topa cu nos seleccion di cinco pa seis aña y shete y ocho aña di baseball cu a logra bon resultado na Punta Cana, Santo Domingo. Ayera nos muchanan cu a logra titulo di campeon den categoria cinco, seis y shete ocho a regresa y a wordo bon ricibi y nan tabata sumamente contento. E muchanan a hunga cu curason, nan a hunga e baseball cu nos a expect cu nan lo a hunga. Ya, manera bo ta bisa tin den wega y mucha, semper mucha ta keda mucha y bo ta keda stimula nan y traha pa nan. Y kere mi, nan a pasa hopi dushi, nan a hunga nan baseball cu nan a train, diferente team nos ta tin hunto. Anto pa deal cu diferente karakter y logra toch y nos tin nos a coge campeon den tur dos categoria anto bin cu tur dos der tres lugar mi ta hopi contento y hopi satisfecho vooral e trabou cu Chirino ta haciendo cu nos a aprecia hopi pasobra e no ta facil bay un grupo y logra esaki anto den den prome biaha den campeonato aki nos ta coge e prome lugarnan y e di tres lugarnan ke men ta hopi orguyoso di por a biaha cu tur e hendenan aki y ta ta como un famia como un Aruba. I hisa kara na haltu di Aruba. E ta daba algo hopi zuiver. Sí, nos a gaba di promé lugá. Anto mata oro a yega te home. I. Bo a dal hopi hit? Sí, mi a dal, mi a dal un horon. Un horon tambe? I por filia bon tambe? Sí. E team, tur e team a hunga bon? Sí. Sí? Contento cu bo trofeo? Sí. Abo bo tin sigui hunga beisbol? Sí. E muchanan ta super tremendo. Mayornan nos ta hopi uni, uni mes. Esaki ta balido mas den e beisbol. Si bo ta uni y tur cos ta bay bon, ey cos ta bay bon. Nos a perde nos prome wega, ma protesta, nos ta kere mas ganele y portero ta gainan grandi, dal bala duro. Y di dos wega nos a hunga contra Aruba, nos a gana nan. Di eynan e muchanan a bay campeon. Ey, tur dia nan ta lanta bay hunga beisbol. Nos a bisa mayornan por tene, no hinka muchanan den pool awe. Tur mayor a, bo sa, scucha, no laga e muchanan bay un caminda den camber cu nos. Pero e cos ke ta un, pa mi mes ta un, bo sa, sorpresa. Nunca mi no bay como manager di seleccion y mi ta gradici Chirino tambe cu a yama mi como manager. Y e ta hopi bo, mi ta tin dos coachnan, tres, bo por bisa tres, pasobra mi ta tin un otro guy, Giovanni Gil ta mi coach cu Luis da Silva, pero mi ta tin un tambe na banda cu ta Faro, cu ta ta yuda nos ta ta papia ke cosnan, pero e ta ta asina bon cu tur hende ta ta uni cu otro, nos ta papia, e mayornan ta apoya nan muchanan, bisa tur hende danki, e ta hopi. Bo ta mira cu union bo ta logra exito? Esei mes, union tur cos ta bay bon. Mayornan a coopera bon pa e muchanan por a haci e biahe. Mi kier a yama un danki na e mayornan, pasobra si no ta pa nan e muchanan aki no por a yega Punta Cana, nan a haci traha duro ku e muchanan aki por yega y esaki ta e fruto. Ke men tanto kampeon den sinku i seis, e team number un a kohe kampeon den sinku i seis, e team number dos a sali na di tres luga, e team di shete i ocho number dos a sali kampeon y esun number uno a sali di tres luga. Ke men e fruto ta ta bo ta wak nos nivel nos ta den bon kaminda. E trabounan ta sigui awor? Si, sigur ku si, trabounan tin ku sigui. Nos tin algun konan pa drecha ku bo ta wak ora bo bai selekshon, bo ta wak ku bo tin ku drecha nan. Pero ya, ya ayabou kaba mi a papia ku algun coachnan kiko nos tin ku bai hasi pa e trabounan ei por bira mihó. Di awor aki campeonato lo bay cuminsa di biaha, esun di awa mes? No, esey ta cuminsa na despues di e vakantie na augustus, e campeonato di awa ta cuminsa di sinku te diesocho aña. Pero un biaha mas danki na tur e mayornan pasobra si no ta pa nan nos no por a yega Punta Cana. Y mi ta kere tambe subsidie cuminsa tin cu cuminsa pensa riba e muchanan aki pa duna nan un subsidie pa nan por Enjoy nan seleccion tambe y aki bao bo ta wak e fruto. Un pabien na tur e muchanan, tambe na e coachesnan, e managernan, pasobra ta nan cu tin e trabou duro pa traha cu e muchanan aki. Un pabien tambe, un pabien na mayornan cu a coopera cu e muchanan cu por haci e biahe aki. Ronnie?